Үтүө күнүнэн! Мин аатым Артур Егоров, Чебурашка оҕо сайдар киинин Куобахчаан бөлөх иитиллээччитэбин. Мин бүгүн мороженай туһунан кэпсиэм. Мороженай диэн оҕолор хаамай сөбүлүүр астара буолар. Мин эмиэ мороженайы сиирбин олус сөбүлүүбүн. Мороженай сиэтэхпинэ күн устата үөрэ-көтө сылдьабын. Ол иһин мороженай туһунан элбэҕи билээри бу теманы таллым. Сыалым мороженое араас көрүҥнэрин билии, туох састааптан турарын үөрэтии, дьэ условиятара мороженое оҥоруу, соруктар мороженое историятын үөрэтии, араас мороженое араас көрүҥнэрин билии, дьэ условиятыгар мороженое оҥоруу. Морожен бастаан аан бастаан мороженайы Кытайга 5000 сыл ыннараа өттүгэр оҥорбуттар эбит. Кинини хаары муустаан уонна араас фрукталары кытта буккуйан оҥорбуттар. Кинини баай эрэ дьон сиир эбит. Кэлин тоҥүүтэ творог, саахар, изюм буккуйар буолбуттар. Билигин биир кэммитигэр араас мороженайдар баар буолбута. Ол курдук клубничный, шоколадный мусс, вафельный, ведеркалаах пакет, торт. Мин эбээбин кытта дьиэбитигэр мороженай оҥорон көрдүбүт. Ону оҥорорго олус судургу. Биһиэхэ наада сливки, ону сгущенка, бастаан сливки Үкүшөҥ силип миксеринэн буккуйабыт, онтон сгущенкабытын кутан баран эмиэ миксердиибит, формаларга кутабыт, үс-түөрт чаас кэлинэн морозильникка угабыт, мороженайбыт бэлэм. Түмүк Оҕолоор, мороженай элбэх үүттэн туран буолан элбэх витаминнээх эбит. Олору өйдөөн, мороженайы күнээһи сиэмэн, болҕомтоҕут иһин махтал!